number 12na nu a zong maw, tua ciang Africa a zatna hi leh 13 nu a zong aman hih pan a khuisak in ah, ahi hang a design pen kei hong zasak maw. Tuate number nga zong amah zong Texas mah pan hi cing. Tuate zong Tulsa pan mi nih a kidemte zong Africa amau a zong design te kei hong hi. Hello, i dam kim tek hia? Tuni in ah Pasian in ah ei mihing khat khit khat sungah a kibang lo gift tuamtuam, talent kivak theihna tuamtuamte hong pia in ah, tua sung lak pan ahi fashion design lam tawh kisai a Pasian in hong laptohsak i sanggamnu tawh tuni kimukhawm dingin hih takah hun nuam na ngah thei ung. In ah lawm, nang na min le nang i family background te nong gen thei dia? Aw, gen thei mah ning ei. Kei ka min pen, ka minpi Cing San Huai maw. In ah ka min neu a Mercy Huai Sen hi in ah, a tamzaw in bel Huai Sen hong ci ziauziau. In ah IG khawng ahi leh bel a tamzaw in Mercy bekbek a hong sam pian in, ka pianna pen ka khua Suangpi maw, Suangpi hi in ah, ka pa Tual Sian Thang le ka nu Zen Hau Za Niang in unau nga lak pan kei a thumna. Tua le tua hih puankhui tawh kisai, fashion design tawh kisai pen nang na uk, na neu pekpen a na uk maw, ahih kei leh hih bangci a mihing pen i khankhiatna tawh kizui a i uk zong om ai cia maw, koici dan pan a nang i hih dan a na passion hong piangkhia cih nong gen thei dia? Aw, tua bel ka neu tung a bel maw, limsuai uk e, limsuai uk in ahi hang a siam hi lo, bang a mite i a cih hualong dan pianna piang cih dan bekbek khawng a bel suaisuai in ah, ahi hang Yangon pan ka pusuak khit uh ciang a pen Malaysia ka om sung pen maw, nasepna tawh hi in tua lam pen lungsim ah om nawn vet lo e. In hih teng ka tun kik ciang tua mah in hong kai kik veve suak ve maw, tua mah na zom kik in ah, tuamtuam ah improve toto suak ve. Tua len hih tun pawlkhat pen puankhui a uk khawng ahih kei leh fashion a uk khawng om in ah, nang pen sin ngiat maw, ahih kei leh na koici dan tu ciangciang nang i pilna tawh kisai maw, hih education background en nong gen thei dia? Aw, tua pen maw, nidang a bel hih high school ka man zong ciang tua zaw lak ding a zong sawm masa lo e. In ah ahi hang ei mi sungah tua dan support na tam khol lo ahih ciang a, in hih pen ka uk khat hi ci in ah kei zong mi in ah hong etteh thei ding cih khat a e maw, a dang lah kiva tuan lo ka hih ciang cin zopsuak sawm kik veve in ah, bang cia tua ka major lian, tua lian tawh kei i uk lian ahi nai lo lai in ah maw, ahi zong a puankhui lian bel sin nai keng. A khui lian bel sin nai lo, design lam bek hi pan maw tu ciangciang. Tua le nang i design sungah numei a bek maw, ahih kei leh numei le pasal maw, ci dan pawlkhatte a tuamtuam. Tua le tua bek tham lo a maw, hih na design sungah dress bek maw, ahih kei leh hih Myanmar ဝတ်စုံ ci dan, koici dan khawng a nang i na uk lam le na sep lam pen? Aw, tua pen kibang kimsiat kei in ah, khat veivei ciang zong Kawl puan bang ahih leh zong hih dan a casual taka kisilhte mate, hih Kawl ဝတ်စုံ bang cia ရင်ဖုံး cih dan ziau khawng zong ka suai om. Tua ciang puaite ဝတ်စုံ mate, hih pawipi, golpipi khawng a ei zong kidemna ding ciangciang a zong maw ka suai zong om. Kawl a sang bel a tamzaw tu ciangciang ei mi a mah hihsak ing. Tua le hih numei le pasal a zong hihsak, tua khit ciang Kawl puan hi ta leh. Tua le tua dan khawng hihsak maw, in ei Zo puan hih a diakdiak bang ei Zomite a ding bang hi leh dress khawng, pawi khawng, party khawng i pai ciang a dress hih Mangte i dress dan a hong kisam ci leng, tua dan khawng e nang creation bawl maw, koici dan e tua dan? Aw he, tuate zong bawl mah ing. Ken ka deihsakna hi leh pen ei mite tu ciangciang bang leh a tamzaw pen pawi khawng i pai ciang nik teng ziau in ah puan pen pongman taka kikhui ziau e. In mi lakah i puai tu nop leh pen nunglam ka lawmte khat hong cihna ah, bang a leh a kisap a leh zong a sunga bek ahi zong a mate silh theih ding e. Tua hi leh mi in international level ah na culture hong kitheih nading cin kei i tupna maw tua hi in ah, tu ciangciang a hi leh pen dress, evening gown tua dan khawng zong maw ka suaihsak om. Tua ciang zong tua hi Miss a kidemte zong maw tampi taka bawlsak ing ei. Tua le tua Miss kidem cih tawh kisai nong gen ciang hih Miss kidemna nang i design pen bang pan khawng pau in ding a, bang kum khawng pan a tua nang i design te pau in ding a? Tua kidem ding taktaka ka suaihsak pen 2021 maw, CYO, Chin Youth organization, North America tua a kidem, Maryland Khusa Piu nu a ding maw, tua design bawlsak in ah. Tua ciang kei lian in khui lo kei ciang ka lawmnu khat e maw, a min pen Nem Pau hi in ko kiang mah a om in maw, tua nu tungah zong ka lungdam, tua in hong hu in ah hong khuisak pah. Tua a ding khuisak, tua pen a kipatna hi. Tua le hih ei Zomi i pawi ahi lo maw, a tuamtuam hih nang i design a pau ina khempeuh a details in nong gen thei dia? Ok, ang gen thei mah ning ei. Kidemna pau hun masa pen maw, CYO a kidemte, tuate bel mi si kei in ah fashion a kidemna uh maw, tua ding khat design sak in ah, tuate ka lawmnu in zong a khui hong hu, tua zaw khuisak zong suaihsak maw, tua a masa penpen hi, kidemna ka bawlsak maw. Tua khit ciang UZO te a kidem ciang a, a winner nu, Miami, Florida pan a maw, tua nu a bawlsak. Tua ciang 2020 a winner nu, 2019 a winner nu maw, amah past winner e, tua tu kum a winner nu a pia kik ding nu maw. Tua nu a zong a dress maw, tua a zong kihel. Tua ciang tua sunga kidemte lak mah a, Fort Wayne, Indiana pan a nu in zong maw, khatvei hong zatsak, a nitak masa kidemna ding a zong maw, tuate bel khuisak lo, amau le amau a khui in maw. Tua ciang Atlanta pan a kidem nu khat in zong design na zang maw, tua long, tua teng kidemna a, ei mi ahi lote a maw, ei Zomi a kici lote a ka hihsak tua teng om. Tua ciang pawi sima paite a zong nih a khong ka hihsak om, khat a pen suaihsak in, khat a pen a puan zong bawlsak, tua dan om ei. Tua le tua hih i 2022 maw, hih i Zomi khawmpi tu sa a tung Zomi khawmpi a e le nang kua Miss teng a design suaihsak le kua Mister teng khawng hihsak na hia, tua nong gel thei dia? Mister pen Ohio pan a kidem pa maw, cowboy style tua pa a bawlsak le suaihsak, tua pasal pan amah bek hi pah. Tua ciang numei pan hi le, number khatna nu bel ken na thei man lo in, aman pen nang puante pan design inspiration na ngah ing ci, tua na zang maw. Tua ciang number nihna nu a zong Bowling Green, Kentucky pan a nu zong a lim zong bawlsak, tua ciang a puan zong bawlsak maw. Tuate sagih khawng hi inteh, a mi teng lian ciamteh nawn keng in mate, a puan ka bawlsak lian uh a lim bek hi lo a, a puan ka bawlsak uh pen number 12na nu a zong maw. Tua ciang Africa a zatna hi leh 13 nu a zong aman hi pan na khuisak in ah, ahi hang a design pen kei hong zatsak maw. Tuate number nga zong amah zong Texas mah pan hi cing. Tuate zong Tulsa pan mi nih a kidemte zong a vek a amau a zong design te kei a mai e. Tua le tutung 2022 Zomi khawmpi sunga Mister le Miss te, lia le tangte a kidemte lakah sagih bang hi ve, a vekpi a kigawm sagih bang. Tua le hih ka zakna kiau khat om in ah, hih lia le tang a kidemte bek tham lo in ah, pawi hong simte hon khat zong nang design cih khat zaina ahi mah hiam, nong gen thei dia? Hei, a kidemte ahi lo maw, 2016 a winner nu a ding zong nih bawlsak ung ei. A puan zong bawlsak, a design te zong maw. Tua ciang judge theuhtheuh a zong, tua, tuni tak hi lo dia, tua hong silh ding pen zong maw, design ka suaihsak hi. Tua le hih tun bang nang, kei bang ka theihkhialh kei le hih America sungah bang maw, hih fashion design lam hoih taka sang la ngiat a, professional taka hih amah i career ngiat dingah a zang bang, kei theihna sungah bang nang bang a cil lamah pa ci pak ni maw. In tua le Zomi numei khat le hih dan a zeikuat om nai lo suak lo dia maw. Market om nai lo pi a, hih dan a na ciang bang seng khawng muh, bang haksatna khawng tuak a, ko ei mipihte lam pan hong bangci panpih lo hih nang i utna pen koici gualzo thei ding cih khawng nong gen thei dia? He, tua bel kisam sa peuhmah ing tun, example bang hi leh Africa te bang et ciang a mate amau pawi thupi khempeuh a pai uh ciang a minam puan uh silh e. In ah ahi hang modern mahmah a bawl uh in ah kikamtanna cih dan e, koi dan a critic pen maw, a om hang a negative lam a kipia lo e maw. Ahi hang ei mite pen i a nature i ci dia maw, tua pen negative view tam pian e mate. In ah, aw, a hoih lam a en thei le hang tua khat, a kisingte a dingin zong mate, a hoih khat tam cih khat tua mu pen ing maw. A challenge pen gentehna bang a tun khat bang kidem in ah amau i deih ahih ciang a, i minam puan ahi lian lo, i veng te ci mai dia, i unau dangte a khong zatsak le hang pen amau a hoih lo lam a comment tam pian cih khat maw. Tua le hi ei a mah puan dum le i Zo puan hi tua ka silh dante bang hel le hang pen amau deih lo lo, i nu i pa ten deih lo lo cih dan khong maw, tua dan tam pianin tua dante sangin tua lamah kithapiakna khat om zaw deuh le tua bel lunggulh peuhmah ing. Tua le tun, a zenzen a bang tun hih i interview program tungtawn a ei mi hon khat in bang nang kiang contact nuam bang hi zenzen le nang, a man khong koi ci lak le design khong koi ci hi, design bek suaihsak maw, ai kei le a puan zong khuisak maw ci dan a tuamtuam design a kipan maw, ong koi ci contact thei ding ci dan khong nong gen thei dia? Tu laitak kei zong ka improve mahmah nop laitak hin mate, a puan bel kei zong khui thei nai lo e, in ka sin laitak maw, kei zong sin a sanga zong ka tua ciang a puan khui lian bel sin nai lo in ai hang a lim bel hi le a Chiang Mai ui a kingah maw, in contact nading pen ka Facebook bang sang Instagram ah contact senpi zaw, puan lam tawh kisai ahi le maw, design tawh kisai ahi le tua ahi kei le zong ka phone lam pan zong pan contact kingah ahi. Tua le, hi tun bang a tamzaw pen hi website khat peuhpeuh khong i et ciang, a zeinong ci dan a, a man tawh kisuang pahpah ci dan nang kiang bang hi le tun bang nang bang designer ngiat a, nang i professional life pen tua ai ciang a tun bang designer te kiang a puan ap ding hi leng bang pen Kawlgam bek nangawn a zong honpi khat bei ai ciang a tun bang nang kiang bang ap ding bang hi zenzen leng honpi khat mah bei ding maw, ai kei le tua a man in pen zong hi ko mipi lamte pen maw ong seng khawm, bang ci a ong seng khawm mahmah ai ciang a e. Tua bel a design tawh kisai e, a design tawh kisai ka cih ciang a gentehna bang a tua kidemnate maw, hi Miss kidemte khong hi le a puan pen tawmcik extra in a puansa khong tam bei cih dan khong ahi le bel a sum tam zaw deuh in maw, ahi zong a hi dan a ei pongman a i silh ding biakinn paina cih khong Zomi Nam Ni a i silh ziau pak khong ahi le bel, tam lo kei, a design tawh kisai. Tua le tun bang, ei mi sungah tun, zinglam tawh tuahna maw pre-wedding photo khong bang khong hi le i Zo puan khong creation tuamtuam kibawl in a, design piang le san tu suak lo dia maw, tua dan a kibawl khong hi ta le tua khit ciang hi dan a, lia tang khong maw, kidemna hi ta le a tuamtuam a ding a hi pongman sang a a fashion zaw deuh ding a i hih bang ciang a tawm pen nang kiang bang cu ti maw, kal bangzah bang ngap khol lem, lem pen ding a ya nang lam pan. Tua bel, mi tampi in i theihpih ding a maw, deih mahmah ing, bang hang hiam cih leh ei mite pen, Mikang ten procrastinate cin a mate. Kha khat zong pen tawm pian lai maw, amah bang hang hiam cih leh, i order nate in a customer na nei maw na nei lo cih zong om ai ciang a mate. In a hih theih leh pen kal giat bang maw, kha nih dektak bang a tawm pen in hong kitheisak leh tua hi leh pen lemsang gentehna bang tuate pen ka cihna a puan zong a deihte ka cihna hi maw, ai hang, hi a puan idea a lim bek ahi leh bel senpi lua, kal nih ciangciang bang senpi. Tua le a tawpna ding in a hi i mipihte tung hi ta le tu laitak a hanciam khangthak ei Zomi khangnote ding a maw, na lungsim sung pan na gen nop ai kei le na theihsak nop khong om dia? Ok, om mai tua pen, tun hiah ei a tamzaw pen, gam khangtona a tungte bang hi le mate, i neu lai khong a i nute nang ci, ong cihna, na gol ciang siavuan suak ding, nurse suak ding khong kici ziauziau in a tua in ong ukcip ai ciang a i uk mahmah hang pawlkhat pen i hihkhiat ngam lo om e maw. In a, tun kei lian bang hi le pen ka tuntung uh a zong lawmte pawlkhat in bang hanthawn e, nurse hi le pen ko lam a nurse ei mi khong tam nai lo ai ciang a maw, ong kihanthawn ai hang ken ka ngaihsutna kei ka uk khat pen hi lo a ka uk lohpi sem kha mate, kum ka khan tawntung a haksatna tampi ka thuak sang, kha sum lam hi lo zaw, a sum lam hi lo zaw in a nuam i sak mahmahna na sem kha leng maw, tua khat ut ing in a i kei nunga ong pai ding mate i naute khong, ei mi khong bang hi leh ong ente ahi zong maw, tuate in a kei tung pan a tampi ting, lesson la dingin mate amau i a dream maw, a ut uh, a pian dong uh a, a hih ngam ding tua bel ei mi sungah hanthotna kisam mahmah sa ingin mate, tuate, mite in a bangbang piang a ong ci zong a i ut pen mah, ei i talent i neihna pen mah mate, i sep suak ding tua hanthawn nuam ing ei mi a kuamah peuh maw. Tua le, i sanggamnu gen mah bangin maw, puan khong order nuam ai kei leh, ama i design khong i deih leh a tawm pen, design i deih leh a tawm pen kal nih in a, a puan tawh i order nop leh a tawm pen kal giat in a, kei a kipan a kuamah peuh hi ong en khempeuh in maw, i theih khol ding tua zong thupi in a, tuni ko sanggamnu tawh kiholimna ah, nong et uh lungdam mahmah, amah panpih ciat ni in a, ei Zomi sungah hih banga maw fashion designer khong om pen angtang mahmah hang cih tawh, thang piak khempeuh tungah ka lungdam, kei ka min Hon Kim hi. Lungdam lua.